ka wot ki tyenwa me cito Kampala. Wangeyo ka ma wan rwatte iye, man i Gitega. Ka ngeto mo tye ka wacone ni kilok Gitega, lutine kalo wecciwu ni meno pingo Gitega dok kwede ni MP kunotte kacel ya kitii ni Gitega dok tye ka cwako akori kwao. Tuko tuko en twi ni nono ka gin tuko kumeno wan myero wek loko gubed kit to wa biculo i kwir ma bino. Waculo i kwir ma bino. Ka ngeto mo tye akuri pi tyen lok ma en tye kede, pe ocwale i kom kidega lok. Mego minista an amito waco macalo an ka jo ma ye lokka, lok ma mako lok kom security, kidega lok obed ki retiring ki kany. Cwal i kwene ki dero ni cwal i kwene ma tiyo ni. Woo ma iketo wa pii, pii kule aye ki keto an atici. In inongo na an agamo nama cim me an pe agamo en aweci tinni. Ki dero lok bedo kit ma tye kede ni aloka loka ma tye kwo ni corruption kwa kodi ngo ngo kini en aye otiyo iye i agago. Kare ma cito aa wa ci waweko ki akenyo. Mego minista wek aweci. Tye jami mogo manok ma atamo ni myero agudi i kom waraga ma nongo atemo mini.